Cas wb los tsev los lub no sib ntaus. A li cuab, thiab sib ntaus. Nej kav tsij muab thauj pais thiab, nej tsis thauj pais ntu loj dhau, tsis paub li cas rau nej os. Paub xyaum no no ntu loj heev lawm. Nquas caij tsheb tag npaum li hauv zos xwb ho. Ces nej tus twg kav tsij muab thauj mus ntxiv tag kis no xwb. Kuv tuaj mus hu plig los, tuaj hu plig ces kuv tuaj txog hauv no ces zov vwg pem teb los kuv mog. Cov kuam poob tas no mog. Kav tsij caij tsheb loj tuaj mus ntxiv tod. Mus ntxiv tas kuv cov hu xwb. Es muaj fais tag npaum li. Cov hluas no mas yog. Paub yog, qhov no yog khauj, qhov no yog khauj. Daim khauj khaum no. Coj me ntxiv, coj me ntxiv no tom xuv xav lawm. Ntxiv lawm kom wb thauj pais thiaj sai wb nyob. Kom wb thauj pais thiaj. Lam, aib no los tod los. Rau koj, tu zog lawm tsis thaij. Tsis tau. Kuv cem na. Ces los tsis tau, ces los xwb as, qhov thaum ub tsis pom li os. Caij maj mam nqis los na, nyias mus nyias sab poob nrov na. Nej cov hluas mas kuv hais nej hais tias nej tsis tau muaj hnub nyoog, maj mam caij tsheb. Sib nraum no thiab. Tus no los pem los, tus no tuaj nrad tuaj puas yog? Ib tug tawm tod los, ib tug tuaj nrad tuaj. Rau txoj leej loj no tu tej, los ho koj tshee nkaus, koj kav liam, koj tsis, koj kav liam, koj tshee nkaus hos. Tam los tsis tau mob, koj tsis maj mam pais lawm ntag. Koj tsis maj mam deeg lawm ntag. Koj muab nws khawm maj mam deeg nrad kev tsheb ntag. Qhov tawm. Qhov ntawd yog qhov no tod. Ntxiv ntxiv zoo saib dua. Pais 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 pais. Koj tsis maj mam deeg ntag. Hais tias lub no nrau no yog lub no los thuam lub no xwb. Los thuam khauj, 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 los, los caav.